Гостей принимаете? Принимаем. Прямо. Как жизнь молодая? Нормально пока. Да, машалла, да? Если цветы будешь держать, значит, если на ноги стоишь, значит, это хорошо. Рахьима, хӀара-м тӀаьхьа де ма ду бакъалла, хьо ма хаза чохь ю. Цундела ма лаьара суна хӀара телевизор чохь бен гина яцара, хӀара-м кхин къемат де хилла ма хаза ду ваккха. Хаза хета. Дика бу, шаьш дика бу, массо а. Дика хьовсий? Даим дика хьовсара. Вай хьо коляски хьан дела? Коляска дӀаяьккхи. Юр ма Рахьима, цхьа жим гайта. Машалла. О, да. Поправляешься, молодец. Да. Дукха ду, да. Машалла. ХӀинца вай шиъ стадионе цхьаьна гӀур ду. Пробежки йийр ю вай шиъ, Рахьима. Кест хир еш марафон ю, цига участвовать дийр ду вай шиъ. Со баьлла уьш дара. Рахьимат, шу хӀинца дика Ӏаш хилийта хьуна. Уьш ас хьуна са хьийзор дац, хьо дикачу кара ю. ТӀаккха цхьацца тхайн белхашца юха ара дан дӀасадоьлху тхо. Со-м хьоьца охьайоьжур яра хьуна, сайн аьлла хезча. Хьайга лоьраш бохург деш, хьуна гӀоле хуьлуш хилча, цара самукъа а долуш, кхин тӀе а хьоьгу, шаьш дечух дарба хуьлий хилча, оцу лоьраша дика хьовсуш ма хьовсий, гой хьуна хӀинца хьан йоккха результат хилла. Араяьлла а ца хилча, дуй, хьайга аьлларг деш, Ӏийча. Мегар дуй, тӀаккха са хьийзар дацара. Но, Рахьимат, хьуна хала хетахь, цхьаъ ца аьлча ца йолу со. ХӀара дуьне тӀекӀел даьлча, ахь хьайга цхьа кӀант вистхилийта, мегар дац. Эш ю? И мегар дац. И ма хилийта, хӀан, и мегар дац. Иш магуьйтур доций дӀахаийта. Хетий? Со мегар йолуш яц ала иштта. ТӀаккха иштта. Оцу айена. Держись, мы тебя поправим. Цхьаъ дийр ду вай, хорошо? КӀант боху-м хьеха дойтуш дац, дуй? Дац и? Иштта айхьа ала.